Alla toxo an ga diga ke ŋutu 20 wutu. Ken diga wuti ko maxa. An diga seytanen toxo wuti wa, an diga Alla toxo wuti. Morin talibe, an go talibe ke wore tuwa. Talibe ke na bo kanni. Ti mori muru ndana. Ana mani muru no, a daga Alla toxo nu ɲa muru. Do jamane noxon ŋa, do debe noxon ŋa. A ni xobo, a na ri golli tiya. An tara Alla toxo muru de, a da seytanen toxo muru ya. Ke bala Alla toxo so Qur'ana di. A so faren padi sunni. An ga toxo tere ti muruno Alla yi, a so Qur'ana di. A so hadisun di. An ga anta hullo nan anta andi. Debe ti debe. Jamane ti jamane. Tan diga Alla toxo muri. An ga mani moxo yi. Qur'ana ga maxa. Ma Qur'ana tangante ŋa ɲimmen ŋa. Garen pe. Ho, kono gare halle. Ti morin talibe. Modi muru ndana. A da mani muru. Tawra Alla toxo muri. An tara muru de, a da seytanen toxo muri. Ti Alla yi me ti i ayanu na ma gage ti jonko noxoye. Hay, an ga Alla ɲinan kane. Morin talibe ta kan Alla yi. Ha? An da wara ko ke gare hitini Alla yi. Sere be ga sago ke Alla xore na garen sago ke ŋa. Manna ken kaɲan. Ha? An ke be ga worne a nan nene nan xalisun baga nan maxa. Nan pajun bononde ti wan pajun sorondi. Ha? Alla ga ti ya yanna maxa gage ti jonko loxen ŋa, a wure ani, an na maxa duna wutu na laxara wara. Laxara ni jonko xoren ŋa, duna ni jonko nen ŋa. Maxa laxara hara xo duna yi. A ke be ko na ke ɲa yeke. Xa na soron paxlen pay, ta Alla imanti, i toxonu na maxa gage jonko nen ŋa. Kebe ŋa, i ke ranta loxondini. 20000 ani. An ga ra wada i na dabari. An ga ranta daga, o na ra xewara. An ga xa gi ken na miso, a na tawa kebe ŋa dabari. Moxo tana ga ta 20 palo na muru. A garanda de, an ga ra 20 ke muru na kene. Ken na gara muso ɲi, an pajun bono. Hajin ta soro. Mudon talibo da, sere gabe hajun bono ni koy. Da gabe hajun bono. Da yaxunun kutu, i da kanun kara, i da naburun bonondi. Naburu gumu ɲenu, i da xenundi. An da miliyonu, an na wutu katiya. Ha? Ti warjaxen saxare ŋi maxa. An ga da miliyon kita da ya ma warjaxen saxare muru. Ha? An golline, an ta jogina an golle. An na ke miliyon wutu dali ken kara, garante kitendi. Ti warjaxen saxare wa maxa. A ga na ya maxa, i men ta duna su hirini hina. Ha? A ken ta xalisi mulla wa. Ha? Ani kara, i kan suɲa xalisi gume ke. Ani debe suɲa xalisi gume. Kene na ti warjaxen saxare ŋa maxa. Ka miskine, an nuxuri samunte, an ke me maxa ho jonkonta maxa. An go soron nenene, ni xalisun daga yati warjaxen saxare ŋa an ke maxa. Ken xawu yaxanta wure tu ke ŋa. Modin talibo. I da sere gabe a kan kara koy. Inta jotene, inta hammine. I saxonte da laxaran pi me. Sere be saxonte ŋo laxaran pi ŋa. Nanti ku ke harame be go pana bagu soro maxa na yiga. Nduna newta. Kumbana Alla warni tinda suya. I ga na kentu. I saxonte ŋa yi. I wa ɲaana. Ha? An ke ŋo sere su demana. Hayanu ŋa na dangi demana. Sere kallanu ŋa na dangi demana. Ha? Yaxu kutanu ŋa na dangi demana. Ho ga kiɲaŋa, an ti, aha, Alla o ken dangana. O na hay. Ha, inshallah, o na hay. An na ken sarana Alla mani. Ha? Na kama nene. Ha. Inshallah, a yaxe o bakka. Inshallah, a yaxe o bakka. An ga yera yaxe buguni. Wa Alla ti, xa maxa an ŋa yanun paraxu, jonko nenŋa, xa maxa duna wutu. Awa, na laxara wara de, a wure ni ke yi. Nxa, ku garantoro ke he de. ولا تلبسوا الحق.